So tabuk hwnkhe pura puri chwng Khowai o sokphai laijak. Tini kisa samung nanglai thanglaimani. Nai tongdi. Nai rickshaw wala bwskang bwskango sokphaijak. Tomo hwnkhe Khowai Kohinoor. To tabuk chwng thanglainai pura servicing center o. Omo hwnkhe pura Kohinoor Khowai town ni. Mono Kotor Bazar hinjago. To mo hwnkhe left side o oro thang hwnkhe ayang o Kalibari thango. To naidi tini sarigo kisa thanglaijak ta. Naidi Khowai town bwswk naithok khe rijak, khum rok buphang rok kaijak. Amoni pore bo chwng tabuk boro thangwi achuk lainai norokno bo phunukgano. Mo hwnkhe kwtal kwtal building swnamwi tongo. Hwnkhe mo hwnkhe chwng norok saimano Nipin Chakraborty kaisa tamo wngwi thangkha, tamo tongmani. Mono Nipin Chakraborty ni murti. Hwnkhe mo hwnkhe Khowai o tabuk hwnkhe chwng pura servicing center o sobaijak. Tabuk no mobile rok change khailai tongo, eko naidi tam tam rok khuluk sibaikha. Morok baluk no nangbaikha. Naidi pura mobile hamya wng thangbaikha. Ekdom mon bagwi tini khe pura change khainajak. Thik ase. Guys, पूरा हम लोग अभी पेट्रोल भी ले लिया और जो बाइक का मोबिल भी चेंज कर लिया और अभी पूरा सर्विसिंग खत्म हो गया। तो हम लोग अभी पूरा फाइनली खोवाई में आ गया। ये है हम, मेरे पीछे जो नदी है, ये है पूरा, उसको बोलता है खोवाई नदी, उसको बोलता है खोवाई नदी। देखो गाइस, तो अभी थोड़ा सा पानी कम है और देखो उधर रास्ता है। देखो, और इधर पूरा टाउन का रोड है ये। देखो, और यहाँ पे मेरे दोस्त, देखो, अभी मैं ऊपर में उठ गया। और यहाँ पे अभी थोड़ा पानी कम है। अभी देखो गाइस, तो अभी हम लोग जाने वाला है और उधर है, क्या बोलते हैं, चार लोग भी चलता है। हम भी जा रहा है। हम लोग जाने वाला है, देखो, हम लोग जा रहा है अभी। उधर है बाइक, देखो उधर हम लोग का अभी जाएगा। Tabuk khe chwng petrol pump o kisa thok rok dalai tongo ta. Hwnkhe nai naidi. Kisa jaga thok damani pore hwnkhe chwng thanglainai, tabuk hwnkhe dawi, already dawi paina naikha. Eko paijak no hwnkhe tabuk hwnkhe thok rok dawi akheno kisa tiffin rok chana bagwi hablaijak ta. Mo hwnkhe dukan oro kintu kom rang bai phano onek tiffin khaile onek birat sera, birat dhoroner tiffin wngo oro, onek kothok. Mo hwnkhe tabuk khe kiphilaijak. Pura yang yang thangmang thangmang no sanja wngwi thangkha na hanai geroti. Chwng thaijeng phaiphuru to norok nukha na sal tongmani, tabuk no pura hor wngwi thangkha ta, sanja wng tongkha. To tabuk light rok sara kheno nukya, abo hai obosta wng tongkha. To ani video rok no norok sajak hwnkhe subscribe rok bo khaidi, like rok bo khaidi, tei comment bo khaidi. Ani video no norok comment rok pura ekdom khaina nango 100% eko mono hwnkhe Khowai Kohinoor eko. Tabuk yang naitei hwnkha hwnkhe bahai nuk tong nai naidi. Sal thangwi tongkha. To norokno ang chesta khaino je choya kwrwi ani vlog rok o video. video rok danani tei norok ani vlog no kisa support khaidi, share khaidi tei to tamo sanai norokni chubachu, norokni hamjakmani, norokni pyar, norokni sabse pyar amo manani muchung ta. Norokni kubui kwthar hamjakmani mankha hwnkhe salsa tamo sanai abo norokno sai mano. Tai to tei tamo sanai norokno. Tei ang waisa wuisu khe Hindi bai bo khaio, waisa wuisu khe Kokborok bai bo vlog khaio. Actually ang Kokborok bai no besi khaio, hwnkhe Hindi khe waisa wuisu khaio ta. Hwnkhe amono norokni pura support nango ta. Hwnkhe sabo sabo ani je YouTube family ni bisingo sabo sabo Khowai o phaijak, Khowai o sinijak, Khowai sinijak, Khowai town beraijak, kisa comment khaio, comment box o ang nuknani muchungmani ta norokni thani. Hwnkhe ang saimanai ani je YouTube family o koijona Khowai ni tong ba koijona borok ni tong abo ang bo kisa sinani muchungo. Haiphano ani YouTube family tabuk chikon sasiko. Hwnkhe norok bo saimanna ani family koijona tong kwrwi abo norok jotono saimano. Hwnkhe ani YouTube family rokno ang jotono no belai belai hambai. Tei dakti dakti subscribe khaioi. Ebo norok video kaham kaham naina muchungkhe dakti dakti subscribe khaidi, naidi pura mo view, pura view, view and view. Nana naithotok nukha. Kaisa gan tongo norokno abo tabuk rwchap khwna rwna bono somoi kwrwi kha. Mo gan kisa rwchapna muchungmani. Jai hok, nanaidi bwswk naithotok wng tong. Norok bo phai berai mano. To hwnkhe next tamo video rima nang uansukgano. To ani tinini video no norok hamjagwi tongkhai, chajagwi tongkhai, dakti dakti like, share, comment khaidi. To tinini video orono paikha, jotono hambai. Thanks to all. Ani